Wie meus us allemaol weite wie zier det ik mich heb gespits um vanaovend tege och te kinne zegge: leef Jocus'en en allerleefste Jocusinne. Het is alweer 3 jaor geleje det weej hie in ózzen eige Hoonderstal kóste staon en kóste genete van de Jocus Hofbal. En wie moei is het det det now weer kin. Vanaovend gaon we hie in de have van Venlo, van ós stad van lol en plezeer, gaon we het sjeep binne laote vare van het Dreejspan 2023. Maar veurdet het zoe wied is, wil ik ein speciaal woord van welkom richte. Op de allerierste plaats tot ózze beschermhier, de heer Antoine Scholten. Ik wil welkom heite de zwalmdragers, de ald-vorste, ald-prinse en ald-adjudante. Ik wil welkom heite de iereleje van de Sociëteit Jocus 1842 en het bestuur Vrienden van Jocus en al ós sponsore. Ik wil ein speciaal woord van welkom veur het broedspaar van het boerebroelofsgezelschap van het Zomerparkfees 2023. Broed Lotte en eure kwantumbink Nick. Ein biezónder woord van welkom wil ik richte tot de minister van Boetelandse Handel en Ontwikkelingssamenwerking, mevrouw Liesje Schrijnemacher. Mevrouw Schrijnemacher, wij zijn zeer verguld dat u hier vanavond aanwezig bent en dat u samen met ons dit fantastische feest gaat vieren. En hopelijk aan het einde van deze avond, dan weet u waarom Venlo de geuzennaam draagt: Stad van Lol en Plezier. Welkom, fijn dat u hier bent. Mevrouw Schrijnemacher is in begeleiding van eure chaperon, oftewel de beschermhier van wat met vastelaovend het, het Steloreryk en het Zwaaigat, de waarnemend burgemeister van Etteleur, oftewel d'n ald-adjudant, d'n heer Mark Verheijen. Fijn det geer d'r ziet. Ik wil welkom heite namens het bestuur van de provincie de gedeputeerde, de heer Geert Gabriëls, de heer Ad Roest en de heer Stefan Satijn. Welkom, fijn det geer d'r ziet. En namens het college van burgemeister en wethouders van de gemeente Venlo wil ik welkom heite de heer Tom Verhaag, Erwin Boom en mevrouw Marij Pollux. Fijn det geer d'r ziet. Vanaovend gaon weej eine biezónderen aovend gaon weej belaeve. En daorum wil ik ouch aandach vraoge veur detgene waoveur geer allemaol ziet gekómme. Laot de show beginne. Het water, het water van de Maas. Al ieuwelang struimend nao de zieë, altied ónderwaeg, minse verbindend en soms bedreigend. Doezende jaore geleje vestigde zich de ierste bewoeners in deze umgaeving langs de Maas. Ter huugde van wao weej now staon bleek de Maas good euver te staeke en het is dan ouk gen toeval det rond het begin van ós jaortelling de Romeine en Germane hie nederzettinge begoste. Nao het jaor 300 raak het West-Romeinse Riek in verval en verlaote väöl minse dit gebied. Lang is het hie dan rustig, d'r is amper bewoening in Venlo. De Maas struimp al den tied onverstoord door 't Maasdal, terwiel neve de oevers elfkes, kabuiterkes en veeë ongestoord eure gang kinne gaon. Oeteindelik kriege de Franke 't hee veur 't zegge en kump d'r mier bewoening, wuurt d'r handel gedreve langs de Maas. Maar 't is dan zeker neet allein maar pais en vree. D'r zien dan ouk plunderinge door de Noormanne aan 't ind van de negende ieuw. En toch begint Venlo dan steeds mier 'n echte stad te waere. Ze kriege in 1343 stadsrechte. 't Greut en bleut door zien strategische ligging en de natuurlijke have gevormp door 't eiland De Weert. In Venlo vindt dan vuul euverslaag van handel plaats. In 1481 wuurt Venlo lid van 't belangrieke handelsverbond de Hanze. D'r wuurt handel gedreve mit steje in alle windrichtinge. In 1543 kump Venlo onder bewind van keizer Karel de Viefde. De Sint-Martinusbasiliek wuurt gebouwd begin 17e ieuw. En ondertösse wuurt in de Tachtigjaorige Oorlog geregeld slaag geleverd um de stad. En dan weer is Venlo in Hollandse hand en dan weer in Spaanse hand. Oeteindelik zal Venlo deil oetmake van de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden. De 18e ieuw eindigt met de verovering door 't Franse leger en nao de val van Napoleon in 1814 ontsteit 't Keuninkrijk der Nederlanden, woa Venlo vanaaf dan deil van oetmaak. Evel verkiert de stad dan nao alle ver- en heroveringe in vervalle staot. Binne de stadsmore is 't euvervol, vettig en d'r braeke regelmaotig ziektes oet. Mit den handel geit 't dan al lang neet mier zo good wie vreuger. Sommige luuj trekke weg um heur gelök örges anders te zeuke. Evel de meiste Venlonere laote de mood neet zakke. En in daen tied wuurt op 6 oktober 1842 op initiatief van inkele notabele de Sociëteit Jocus Venlo opgerich. Ze zeen in det d'r wat mót gebeure um de lol en 't plezeer weer trök in de stad te bringe. En al vlot waere de stadsmore d'rnao aafgebraoke en kin Venlo gaon oetbreide. De stad kump opnie tot bleuj mit handel en bedrievigheid. Toch wuurt Venlo in de lètste 100 jaor ouk nog getroffe door taegeslaeg. Moder Maas leet zich miermaols van eure kwaoje kant zeen, woabie ze väöl elend en schaaj aanbrach aan de stad en zien inwoners. En ouk in 'ne niejen oorlog bleef Venlo neet bespaard. Maar waat veur taegeslaeg d'r ouk ware, ieders kier herpakde de Venlonere zich. Venlo, mien hart. En vierde ze 't laeve. Bleumkes oet pijn gaon weer bleuje. Van de kleine handelsstad van toen is Venlo now gewore tot ein stad mit aanzeen. Ein stad gemaak door minse, vol joeks en jen, mit zien cafés, zien natuur, zien feeste. Ein stad zoewie d'r maar ein besteit. Venlo, zo'n stad, zoe besteit d'r maar ein. Mit zo'n sjoen stadhoes. En now staon weej in dees stad aan de veuraovend van 'ne nieje vastelaovend. In dees veilige have aan de Maas zal nao ein lange reis dan indelik 't dreejspan 2023 voot aan wal zette. det hie ein stad gebore is, die nao mien thoes gebore is. Kump door waat moder Maas ós brach en waat nog neet verlore is. Det is de zeel. Die zeel vindj al langer as 1000 jaor in häör hert van mien Venlo deep in zich veult. Zèt door ein leefdeskersklok, det ein laeve lang brandj en daonao nog smeult. Wis ich 't aan, wis ich 't aan. Wae durf nog te deile, durf nog te deile. Wae geluif det ein zoe'n kleine kers de pien kin heile? Wae wies de waeg? Wae durf te veule? Dao greun 't graas, dao struimp de Maas. Al waat ich wil, die stad is mien zeel. Det is de zeel. Een ovationeel applaus voor Christel Rolo, Jip Verdellen en Kitty Roefen. Met de fantastische muziek van Jocus Hofkapel op de tekst van Frans Pollux. Het Dreejspan 2023 heet al vanaaf midde 2020 mótte wachte op dezen daag. Maar ouk gooje wien, dae mót efkes ligge. En waat in het vaat zit, det verzore neet. Het zien drie rasechte Venlonere, sterker nog, het zien drie Venlose ondernemers. Minse die eure nek oetstaeke en as de gelaegenheid zich veurduit, nieje kanse oppakke. Zie kinne zich al hiel erg lang. En inkele zelfs al häör ganse laeve. 't Zien echte laevesgeneters. Alzoe 't dreejspan 2023. Adjudant twieë. Det is eine man dae zich 't bès luut typere es eine Bourgondiër. Gebore en getaoge aan de rand van Venlo Centrum. Hae hilt van lekker aete en lekker drinke. En sterker nog, hae kin 't ouch nog make, det aete en det drinke. Hae geit op ein joeksige wies door 't laeve. 't Is eine trouwe optochdeilnemer. En hae wet waat 't is um mit vastelaovend in 't middelpunt te staon. En ouch wet hae op de graasmat van VSC of Delta Venlo zien menke te staon. Alzoe, adjudant twieë. Adjudant ein. Adjudant ein is eine femilieman. Emes mit wae ik oeits in San Vincenzo in Italië ein terrasje deilde. Dae ruum anderhalf jaor in Scandinavië werkde es óndernemer. Eine fanatieke sportman. Gen oetdaging is 'm daobie te groeët. Zoe speult hae eine racketsport wo weej tot veur kort nog noeits van hadde gehuurd. En det combineert hae mit zien óndernemerschap. Hae is betrokke bie 't Zomerparkfees en betrokke bie VVV. En hae brouwt zien eige beer. Alzoe, adjudant ein. En dan de hoeëgheid. De hoeëgheid 2023. Det is eine man dae altied vol ideeë zit. Dae lierde zien vak ónder andere in Londe. Es geinen andere is hae bekind mit de waeg neve 't kanaal. Hae is neet bang um mit nieje initiatieve de stad nog ein bietje moeier te make. Hae luut druime oetkómme. Hae waas lange tied boegbeeld van óndernemers. Hae is leefhebber van rum, van gin en van asperges. Eine gashier wo noeits emes iets te kort bie zal kómme. Hae is pimpeleer, hae waas oeits hofkeuning, maar bovenal d'n hotelóndernemer van Venlo. Gruuets presenteer ik uch 't dreejspan 2023, de adjudante Sef, Martijn en prins Gijs d'n Ierste. Dao is ze dan, dao is ze dan, dao is ze. Jocus en Jocusinne, hie staon ze dan. Ze höbbe 3 jaor lang mótte wachte en noe is 't dan zoe wied. Mer veurdat weej d'n hoegheid oeteindelik 't waord gaon gaeve, zulle we d'r iers ein hoegheid van mótte gaon make. En det beteikent det we 'm gaon toeruste mit ein aantal sjoeane regalia en toebeheure. En dan beginne weej mit 't stadszilver. 't Stadszilver en de adjudantemedailles es teike det zeej noe de stadsprins en de adjudante zien van ós stad van lol en plezeer. En det zuut d'r al hiel prinselik oet. Mer d'r huurt natuurlik ouch de prachtige mantel bie, dae 3 jaor lang haet mótte wachte um umgehange te waere um eur schouwers en dae eur geit bescherme taenge weer en wind, mer veural waomei zeej werm gehalde waere. En dao kómme ze heer, de mantels. En noe det ze de mantel um höbbe, dan zien ze haos herkinbaar es dreejspan van Jocus. Mer d'r huurt natuurlik nog get hiel wichtigs bie. En det is die fantastische mooie Jocusmuts, uniek in vastelaovesland, oeit euvergeweid oet Kölle. Mer weej zien de vereiniging die det nog haet en det koestere weej. De mutse. En die muts die steit eur, die pas eur, die is veur eur gemak. En es lètste, es symbool van 't gezag en de mach euver 't vastelaovesriek, 't Jocusriek, de prachtig mooie scepters. En dao staon ze, 't dreejspan 2023. En dan is noe 't moment dao det ik d'n hoegheid zien ierste wäörd maag laote oetspraeke nao alle Jocusse en Jocusinne hie verzameld in ózzen eige Hoonderstal. Hoegheid, maag ik uch 't waord gaeve. Dank u wel, vors Joeccius. Zoals ge hebt begrepen, heb ik hier al naar uitgekeken sinds 2020. En het is fantastisch om mee te staan. En ik ben er super gruuets op en hier in zo'n volle Hoonderstal te zien, samen met uch en samen met mijn adjudanten Martijn en Sef. Ik heb één vraag. Heb je er zin in? En dan höb ich d'r nog ein. Zien d'r ouch Pimpeleers in de zaal? Dan zien we good gestart. 't Einige wat ich noe wil doon is uch allemaol 'ne fantastische vastelaovend winse. In e stedje van lol en plezeer. En dat we d'r same 'ne moeie tied van gaon make, wo we allemaol zo lang op gewach höbbe. Fijne vastelaovend same. En dao geit 't spandook van de Pimpeleers al omhoeg, dus wie moei kin det zien. Mer 't dreejspan is natuurlik niks zónger eur charmante dames die uch noe kómme vergezelle. Dames, maag ich uch vraoge? Elle, Marianne en Janine. Dao kómme ze hie. Gaef ze e groeat applaus. En óm 't plaetje compleet te make, wil ich vraoge of de kinder d'r ouch bie wille kómme. Kóm mer nao ónder toe. En neem van mich aan, zie vónde 't spannend. Dao kómme ze hie. En es dit gein plaetje is, dan weit ich 't neet mier. Weej gaon dalik gaon weej starte mit de fantastische openingsdans, zoewie je dae allein maar kin hie bie Jocus. En nao den openingsdans, dan is de bal geopend. Ik wil och, ik wil os 'ne geweldige vastelaovend toewinse. De vastelaovend wo weej al zoe lang nao hebbe oetgekeke. En det doon weej same mit dees fantastische minse hie op de bühne. Geneet d'rvan. Vastelaovend same! De tijd al maar zoe'n schoen stadhoes. Vlot gaat vinse wie os maar allein. Door Amersfoort. Inge struutjes en rekende nu. Blijstroot gezoven zijn vree als revue. Wie os gefeest, die zien dat patent. Dit is goed patent. Venlo, stedje van lol en plezeer. Dit ben ik toch nooit vergeten. Bin ik in de vreemde, dink ik altijd weer. Geen stad kan met Venlo meten. Door te kunnen leven met al wat ik leef. Door te kunnen leven met mijn echte leef. Venlo, stedje van lol en plezeer. Aan dich denk ik altied weer. Speelde lief in mijn stille straot. Landjes verloren ons stad en verhaal. In ons kattenkwaad. Dök hield moeder ons veugestraf thoes. Geine van ons had weer wat oetgespoes. Speelde maar toch had ze pech op het les. En Ruudje geflets.